bawa pujian, bersama memuji-Mu Tuhan. Satukan suara dan nyanyikan sorak kemenangan. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu ma ihita saluhutna.
adorang sotapuka perminggota masuk maita satokin tu tikina hohom martangiang di bagas rohat tabi. Amin. Marede mahita sia bukuede nomor 257 ayat sada saat rodi ayat patuluhun. Junuk di batata, unduk bemahita,
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangolu dohata ni debata, jala margogo mangula, jala tumajom sia sadok podang si dua baba, jala manurusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akar ringrik pe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon, dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olo hami manangihod dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasar rohanami, asalam ibaru jala labbadia rohanami, sai urupi ma, asalam marhaposak kami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupa kami hanguluan na sa leleng ni leleng na. Amen. Tabigema patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik patuluhon dohot lapatanna, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai honauhumna do sogot akka namar sineang di goarna, dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unak kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goarni debata, ai dinatar sosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do sidohonon goarni debata. Songonima patik ni debata, atong rap mangido gugu mahita tu debata mangulahon patik nai, ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tujuh
tato potima dosa tatu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati itu madikodalanna asa mangolu ibana ido di pangidoroham. Alani i ubahen hupangidohami, sai sudati matorutorum asa unang mangonai betuhami, sai sesa sudedo sanami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa, musape akadolok jala humutal akarobean, alai anggo parasini rohaku nasotupa musasyako, jala padan ni hadameokku nasotuba humordit, ninna Jahoba siasiho, hasangapo madidebata na digijang. Amin. Tabigima hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion ima sian 2 Korin bidu 10 tolu mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu tajahama marsikat soring ujuni hamuma dirimuna manang na dibagasan hapor siaok kamu sulikit tamuma dirimuna naso ditada hamudo dirimuna pabua naung Yesus Kristus di bagasak kamu ai ia soi sadok naso tahu dohamu alai diri mohaku tadal munado dan naso hami alai martangi yang dohami tu debata asa unang diulahamu agia aha naroa dada asahami idaon na tahu naik kamu mangulahon na denggan di pangido rohanami nakpe songon naso tahu hami idaon aidang
sandok makokok hasitongan dido. Ai lasdo rohanami hamu mergugu nakpe gali hami, laosoddo tangyang nami naeng gabe togu rohamuna. Dibayani husurak songoni, dina molang dope au, asa unam posi pambayanakku, dung roh au marguru tuha aso. Nani leon ni Tuhan itu au, lau pauliulihon dada manegai. Ope alia kadongan sailasma rohamuna, sayolo mahamu patugu-tuguon jala apoan, sadama pikiran muna, radoti hamuma damei, asa didongani debata, parholong roha jala pardamei hamu. Marsita bidan mahamu marhite-hite uma nirabadia, dang manogos tabi tuhamu salut akan abadiai. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot persauran itu di parbadia ma hamu saluhutna, ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiaut tai, songon nahina tidakon nidongata sa porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea debata Jehovah, ido ama pargona sutudusan, natumo palangit dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadei, iman dari tubuh ni si Maria, nagabi-gabi setor di parbadia, adorang sohabuan, ido tuhata, natu mau nabirnit di panguman di silatus, nama terpajal di bana di hau pinar silang, natua tuan waturu, namulak mengulu di hari patuduhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siamung di patah, amanai pargona suatu dosani, disimai bana, manghumi halak na manghulu doot na mate, au porsea ditodi parbadia, jala dok sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, doot dia sesani dosa, doot dia tai nama dok,
mulak mengulus sogot daging ni halak nau mate do tiang uluan nasora sudo. Amin. Tikting Diuriata HKBP Rawamangun Minggu 30 Juli 2020 tolu. Partangyangan Wik Rabu 2 Agustus 2020 tolu pukul 10 siawib Wek Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Sahat Marpaung Boru Silalahi Jalan Cempaka Putih Timur 6 nomor 18 Cempaka Putih. Kamis 3 Agustus 2020 tolu pukul 10 siawib Sada Wik Cipinang dibagas ni keluarga Nyonya F. Gultom Boru Panggabean Jalan Keramat Kosambi 2 nomor tolu Cipinang. 2.
Wik Kayu Putih Kapling Polri dibagas ni keluarga Nyonya Siburian Boru Huta Barat, Jalan Kayu Putih Walu nomor 24 Kayu Putih. Tolu, Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga El Sidauruk Orita Boru Naibaho, Jalan Gading Raya Sada nomor 24 RT 10 RW 14 Pisangan Timur, tempat pertanggiangan di Ruang Timotius. Padidion Nabadia Minggu 6 Agustus 2020 tolu di parmingguon pukul 10 WIB patupaon ni huriata do pandidion Nabadia tu poso-poso. Ruas ni huriata nanaeng maboan danak laho majalo padidion Nabadia asa Roma merdaftar huhut marguru hari Jumat 4 Agustus 2020 tolu pukul 10.30 WIB. Jala diboan mah surat pengantar sian sintuawek, akte lahir, dohot kartu keluarga huria. Fellowship Remaja Sabtu 5 Agustus 2020 tolu masuk pukul 10 WIB maringanan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Dipatu pado Fellowship Remaja HKBP Rawamangun. Remaja HKBP Rawamangun dohot pendamping diundang asa madohoti fellowshipi. Seminar nasional dan launching pemberian beasiswa. Jumat 4 Agustus 2020 tolu pukul 10.10 WIB maringanan di gereja. Seksi pendidikan Dewan Diakonia Rapdohot Komisi Beasiswa patupahon seminar nasional jala sekaligus launching pasahat beasiswa dohot tema From Zero to Hero. Kisah inspiratif meraih cita cemerlang. Narasumber Raja Bane Manalu, staf khusus Menteri Hukum dan HAM. Nixon LP Napitupulu, Direktur Utama Bank BTN. Undangan terbuka untuk umum. Donor darah. Minggu 10 Agustus 2020 tolu pukul 10 WIB. Selesai. Seksi Kesehatan Diakonia HKBP Rawamangun Rapdohot PMI DKI Jakarta patupa donor darah maringanan di Ruang Lukas Dohot Timotius. Pendaftaran CD reguler 2020 tolu 2024. Pendaftaran reguler pelajar CD Sadarion ditutup jala patupaot tama ibadah Pamuhai Rapdohot Natoras Manangwali di hari Jumat 4 Agustus 2020 tolu masuk pukul 10 WIB di gereja. Aka pelajar CD Dohot Natoras Riama Madohoti ibadahi. Peresmian Huria Nagok HKBP Kedaung. Minggu Sadarion 30 Juli 2020 tolu pukul siawib di patupado pesta peresmian Huria Nagok HKBP Kedaung Resort Salembaran Distrik 20 Sada Banten. Padita Resort HKBP Rawamangun, Padita Banner Siburian MTH, Ketua Dewan Marturia Situa Fernando Sihombing, Dohot Ketua Seksi Sending Situa Las Maria Boru Sirait, Parsi Dohot do di pesta peresmian Huriai Gabe Utusan Sian Huriata HKBP Rawamangun. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Rabu sahatu hari Kamis tanggal sia sahatu tanggal 10 Oktober
2020 tolu maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Patupaon ma Sinode HKBP Distrik Walu Jakarta. Padita Resort, Padita Banner Siburian MTH, Situa Insinyur Junifer Panjaitan mewakili Sintua, Dohot Insinyur James Arifin Sianipar mewakili Ruas, Maddohoti Sinodei, Gabe Utusan Sian Huriata HKBP Rawamangun. Rapat Padita HKBP Sedistrik Walu Jakarta. Hari Kamis sahatu hari Jumat 10 Oktober 2020 tolu maringanan di Green Forest Hotel Bogor di Patupado Rapot Padita Sedistrik Walu Jakarta. Sude Padita HKBP Rawamangun Maddohoti Rapoti. Ruas Nataba. Sada keluarga Nyonya Henry MH Sibarani, Jane Tinur Caroline Tambunan, Rabdohot Tolu Halak Yanakon Nasida, Rosian Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia Medan, alamat Jalan Bambu Apus Raya nomor 78, Kapling Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur. Wek Duren Sawit, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Ferry Gustaf Taruli Panggabean, Karyani Sihol Marito Nainggolan, Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Pantai Galilea Resort Sibolga Kota. Alamat Jakarta Garden City, Klaster Sinamo A 17/22, Cakung, Jakarta Timur, Wek Penggilingan, Jongjong Mahamu. Tolu, keluarga Erwin Romasi TP Pasaribu, via Ipana Boru Manurung, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Laehole Dairi. Alamat Jalan Nanas nomor 35B, RT 001 RW 03 Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur. Wek Utan Kayu, Kayu Manis, Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nama ngulu di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Hudul Mahamu. Tikting Naeng Marbagas, Tikting Parjolo, Naeng Majalo Pasu-pasu Parbagasoma, Timoti Sitong Marulam Sitorus, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, Anak ni Amatta Junggu Harungguan Sitorus, Tubuni Inata Ria Minar Boru Si Tohang, Dohot Orwana, Angela Rebecca Tiurmarina Sintauli Boru Hutagalung. Ruas ni HKBP Resort Menteng Jakarta. Boruni Amata Jimmy Bon Hutagalung. Tubuni Inata Situa Novida Krizelda Boru Simanjuntak. Pamasumasuon hari Sabtu 12 Agustus 2020 tolu di Gereja HKBP Resort Menteng Jakarta. Tikting Paduahon, Naeng Majalo Pasu-pasu Parbogason Ma David Hamonangan Pangaribuan. Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Anak ni Amata Manuasa Pangaribuan Nahinan, Tubuni Inata Herlina Boru Hutahayan, Dohot Orwana Suryani Kencana Sihombing. Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Penggilingan. Boru Niamata Mahidin Sihombing Nahinan.
tubuh ni inata Nurli Boru Sigiro. Pamasumasuon hari Sabtu 5 Agustus 2020 pukul siawip di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon na denggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Ruas namoding, sada. Na di hari Kamis 27 Juli 2020 nunga jumolo moding sahalak ina mentia boru sitorus. Umur 81 tahun. Tinading ni amata mangara naiborhu nahinan. Alamat Rawamangun Muka Selatan 7 nomor 30 Jakarta Timur, Wek Rawamangun Sada. Tuudean hari Sabtu 20 Juli 2020 tolu di TPU Menteng Pulo. 2. Nah di hari Kamis 27 Juli 2020 tolu nunga jumolo bonding sahalak ina Eni Rotua Elfrida Boru Simatupang. Umur 50 tahun. Hina baluhon ni amata Dodi Suryanto. Alamat Jalan Melati Tolu nomor 15 RT 00 Sada RW 05 Cakung Jakarta Timur, Wek Penggilingan. Tuudean hari Jumat 28 Juli 2020 tolu di TPU Pondok Rangon. Tolu. Nah di hari Kamis 27 Juli 2020 tolu nunga jumolo moding sahalak ina Helmina Boru Simamora. Umur 77 tahun. Tinading ni amata Tonggo Sianipar Nahinan. Alamat Komplek Dosen Ikip Blok 4 nomor 38 Jalan Jati Bening 2 Jati Keramat Bekasi, Wek Duren Sawit. Tudean hari Jumat 28 Juli 2020 tolu di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogoh dohot pangapulion di keluarga Namarsi Taunoni. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota baen sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion.
sonang marohata martangiang mahita, dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami inanami nang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debatana mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion, di parsaurata di bagas joroon, imana tarsurat di sada Musa bidu 20 alu, mamuka mai sian ayat 10 rodi ayat 22. Sada Musa bidu 20 alu ayat 10 rodi ayat 22. Songono mahatani debata natar surat isi tapa itu ma di bagasar rohat tabe amanginang alai borat do anggo si Jakob sian berseba laho tuharan. Jadi tolhas maibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi ay nunga mate matani ari. Dungi dipabuat ma akabatu na di sini bahen halang niuluna laus modom ibana disi. Dungi marnipi ma ibana di idama sada tangga na pinagohon tutano. Tolhas ro di langit ia ujungna. Jadi idama saya marnaik mijur siani akka suru-suruan ni debata. Jongjong di gijangna anggo Jahoba jala ninnado. Ahudo Jahoba debata ni opum si Abraham. Dohot debata ni si Ishak. Ia tano pinodomanmon lehonok kuma tuho dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tano on sogot torop ni pinoparmu. Jala aka rarat ma hamu tu hasudutan. Dohot tu habicaran. Dohot tu utara. Dohot tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sugut. Nasa marga na ditanoon marhite-hite ho dohot pinoparmi. Idama sai dong anakku jala ramotakku doho manang tudia peho mangalaka. Jala togi honokku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konokku ho. Da jolo sahat hubahen na huparbagai tuho. Dungi tarsunggul masih Jakob sian namodumi jadi didokma. Inganan ni Jahoba doon hape sopa moto aku. Jadi mabiar maibana nin nama nasokal situ tu do ingananon. Dang tarbain soon bagas ni debata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehema si Jakob sogut manugut nai. Dibuat mabatu pinar halang ulu nai. Jala dipajongjong bahen partinadaan. Jala diusehon miak tu gijangna. Dungi dibahen ma goar ni inganani Betel bagas ni debata. Lusdo goar ni hutai anggo nasai laun. Dungi marbaga-baga ma si Jakob ninnado. Molo didongani jala diramoti debata ahu di dalan nahudalanion. Jala dilehot diau sagu-sagu si panganon
dohot ulos si parulos sonoton, jalamar sonang-sonang ahu mulak ditogihot tu bagas ni damang, say jahu bama debataku. Jala batu nahu pajang jongon, bahen partinadaan, ima gabe bagas ni debata. Jala sudi na nilehommu tuahu, parsapuluorku mai tuho. Ima sahatna. Di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna, ra sudedo hita hea marnibiate. Sudedo hita hea marnibiate, buado amanginang. Hea do, akalan sia, jajot dohamu marnibi. Tu dia do nipimu naon. Lansia. Asal mau nang di nipihon nga lobos tang namau inna muse. Itor humasu sado poparani mulu ciritahun. Adong do halak porsea do ibana di nipi. Alai toro palak dak porsea ibana nipi. Ada orang hola ciritahun otik, oh odo maksud ni di ngolum. Ini tujuannya itu. Alai adok kala rarati gaori ahatong nelilingak kumurum. Somernibi toriro isalahukan pagajak kumurum. HP sugut-sugut gajang do hita murum mulo hamateani ro tu bagasan nguluta. Hata ni dibata sadarion pabotohot tu hita amanginang bo ido dipake dibata marhite parnipian pabotohon sakap ni debata. Allah mampu memakai mimpi untuk menyampaikan apa yang menjadi rencana Tuhan, apa yang Tuhan inginkan, kemana kita melangkah di dalam kehidupan kita, dan apa yang akan terjadi. Jadi daksude nipi rarat, daksude nipi ekspresi daripada otak kecil kita, tekanan hidup kita, daksongo dana kita, molo arian dipabiar-biar, borngin, tangis. Kan itu? Daw. Alay adong do parnipian namardongaton nasinodakon todini debata. Kau usah jauh realitanya ketika anak kita, ketika orang tua kita dalam keadaan kurang sehat, seringkali kita memimpikan mereka walaupun kita tidak ingat kepada mereka. Walaupun kita tidak fokus di dalam hidup kita. Di pabotohon di bagasan turpukon, di bagasan situasi na tertekan si Jakob, alani pangalahona, alani hadosaonna, dang na hadosaonna mabain iba na gabi marnipi, dang alani biar ni rohanai wena tarbuan tunipina, daw. Alai dipakai debatado memakulingi si Jakob marhite nipi asa diboto ibana tu dia ibana mangalaka jala songo dia parlakana. Kita mau lihat di dalam firman Tuhan saat ini. Di tonga-tonga ganggu ni rohai di papatar debatado hadirionna. Amanginang
unik do turpukon. Molo sai jot di dok di bagasan ngolutta lului majahoba ninna. Alain marhite turpukon dina ganggu rohani si Jakob. Dang ibana na mga lului Jahoba, alai Jahoba do nama dapot ton ibana. Allah yang turun langsung, Allah yang datang langsung menjumpai Yakub. Jadi iman itu bukan upayamu, bukan kemampuanmu, bukan engkau yang mencari Allah, tetapi Allah yang mencari engkau. Hapor siaun nasongoni. Marnipi ibana rode bata mamakulingi ibana. Asa di bagasan ngulutta amanginang unang holan fokus tu hasiangano kita gabe lalap lupa nengel pinggol tadi suaran debata mapitung si malolok tadam boy mangida hadirion ni debata di bagasan ngulutta. Karena tekanan hidup itu kadangkala membutakan mata kita, kadangkala menulikan telinga kita untuk mendengar panggilan Tuhan. Allah datang. Marite haroron debataon dang na pitoroboti alai di patadahod debata ise do hadirionna. Audo Jahoba debata niopum si Abraham. Audo debata Jahoba ni si Ishak. Allah memperkenalkan dirinya bagaimana Allah yang menuntun mereka dari nenek moyangnya. Dari Ur-Kasdim sampai ke tempat yang dijanjikan. Dari janji kelahiran Ishak sampai tua baru terrealisasi. Dari janji Allah yang menghadirkan dia sampai dilepaskan dari pengorbanan yang mau dikorbankan. Nungagok manang bahat nabi nahin ni debata. Sungguh banyak sekali apa yang telah Allah lakukan. Sekarang dalam hidup kita, seperti nyanyian itu, berkat Tuhan mari hitunglah. Unak kola na tong mangidu hita. Apa nunga ngagudang. Dalam perjalanan hidup kita sudah banyak yang telah dilakukan Tuhan. Kenapa Allah mengangkat Abraham? Kenapa Allah mengangkat Ishak? Supaya dia jangan ragu. Urang beganggu rohana. Allah di bagas turpukonan non. Dihamu amanami nanami. Di ayat 15 do ayat 20 agak bertentangan do. Anomma. Allah adong do keraguan ni si Jakob. Nunga dipapatar debata. Debata nata subbai, debata na marmudu-mudu hita, nunga dipapatar dirina, jala nunga didai natonggi, unang be say ganggu roham. Unang be say ganggu ngulum, mengkhawatirkan kehidupan. Kekhawatiran kita lebih besar daripada kepercayaan kita, membuat kita jatuh. Tapi mari dalam hidup kita, percaya kita harus lebih besar
daripada kekhawatiran kita. Karena ketika kekhawatiran itu lebih besar, damboi hamunok modom, damboi tensi muna denggan, damboi mekel hamu, damboi tersenyum. Jika sudah persoalan itu ngulum hari-hari na dileo debata gabe soboi tadok mau liate Tuhan nunga tol hasau di manuguton. Paduahon di hamu manami nanami takas do di pabua debata padonganionna saurdot do dohot pangaramotion nang pasu-pasuna di bagasan nguluta. Allah yang menyertai sejalan dengan bagaimana dia melindungi dan dia yang memberkati. Padonganion debata saurdot dohot pangaramotion nang pasu-pasuna. Nang boy terpisahi. Alaha di bagasan hapur siau tadi dok, di mana ada Allah dan kita, di situ ada keselamatan, di situ ada sukacita, di situ ada kebahagiaan, di situ ada penghiburan, di situ ada penguatan. Omana gabe tema di bagasan mingguon. Imana di dok padonganion dot pangaramotion debata. Di mana Allah menyertai kita. Ipabua don marhite turbukon. Da nunga marbaga-baga hianau tuopum. Da nunga marbaga-baga hianau tu natorasmu. Nuaing marbaga-baga utuho ale Yakob donganokku doho atik pe mardosa ho atik pe pilit lakam pangalahom naso jadi tadi konokku ho alaum holong dorohaku midahamu mulak ni parjahati sian hamatianna. Karena Yakub sendiri di dalam situasi teks ini benar-benar takut sekali akan kehilangan nyawanya. Babiar ribana, sotong pamateon ni siesau, sotong bunuon nau, suruon na halak nasing, alai didok debata, di pasu-pasu debata ibana. Didongani debata. Hal ini memanggil kita menginang. Ketika kita berdoa, kita merasa ditemani oleh Allah. Kita merasa Allah hadir dalam hidup kita. Apakah sejalan perasaan kita merasakan Allah yang hadir itu, Allah juga yang melepaskan kita. Allah juga yang menghibur kita. Atau hanya berhenti kepada stuck di situasi merasakan Allah yang hadir saja. Iwolo dosongo di masa di bagasan nguluta. Ngamartangnya ko inong nga, ngamartangnya ko among nga. Dihilala ho do didongani debata ho, huilala. Alay adong dope ganggu ni roham, adong. Boyo nomodom na budari, daong. Say marnibi-nibi. Ahadi dipiho, ngaro amoku. Ngaro inokku, marua. Manogihon innam se alelang golan sia dang arong ya te kenapa
dalam hidup kita. Kadangkala hanya sampai level kita merasakan Tuhan menemani kita, mengawani kita, mendampingi hidup kita. Kita lupa bahwa di saat Tuhan yang mendampingi hidup kita itu, di situ juga terdapat perlindungan Tuhan. Datung paloa sonni debata anak nana niha holonganna marmara di bagasan nguluna. Seperti dalam hidup kita sebagai orang tua terhadap anak kita. Kita mendampingi anak kita, tidak mungkin membiarkan anak kita di dalam bahaya. Lo isi holak kuberpe ina. Enggak. Tapi sejalan dengan kita mendampingi, kita melindungi dia dari bahaya. Dan juga sejalan dengan itu ada berkat yang diberikan dalam hidup kita. Apa yang kamu minta kepada Bapa di dalam namaku? Apa yang kamu doakan, kamu naikkan ke hadapan Tuhan di dalam namaku, engkau akan memperolehnya. Amanginang, ditulu hali si paru sorot tadi bagasan nguluta. Asa lam yakik kita medalani nguluon. Molo nunga debata dongaku isema aloko. Dang adong beganggu disi. Molo nunga rapon Tuhan Yesusi. Molo nunga rapon Tuhani. Dang adong be ganggu ni roha dihita. Alamanang ahape parmaraan tukdo debata paluahon saluhutna. Napatuluhon isoldo tabuna. Di dalam beriman harus ada respon. Nunga dihilala si Jakob bohado debata mapatarho dirina. Nunga dihilala si Jakob bohado debata madongani ibana. Jala mangaramoti ibana. Dohok mamasu-masu ibana. Adong respon. Dua respon ni si Jakob. Respon yang spontan dan respon yang akan datang. Dia mai. Respon yang spontan dilakukan Yakub melalui firman Tuhan ini. Dia mengumpulkan batu dan meminyaki, mengurapi, mentahbiskan. On respon spontan si Yakub. Ditahbiskan. Dipaingot ibana odo inganan ni debata. Bagaimana dalam hidup kita? Respon yang kedua, respon yang akan datang. Kalau saya dihantarkan, saya akan melakukan, mendirikan bait Allah. Nampe sobo iba na pa jongcok ko bagas corot di bata. Gabi anak kon na dong. Nama jo hita amang inang. Bohado respota. Lam takas sita makilala di bagasan nguluta padonganion debata, pangaramotion debata, dohot pasu-pasuna, ikonadong do respon na tubuh di bagasan nguluta. Ado respon tadi jauh, betel, baen ngolum gabe bagas ni debata,
Bain bagasmu gabe bagas ni debata. Bain inganan mulaunmu gabe bagas ni debata. Karena sering kali kita membatasi pemahaman bagas ni debatai holan joroon. Dung mulak kita dang bagas ni debatabe bagasta. Dang bagas ni debatabe ngoluta. Dang bagas ni debatabe ulauta. Betel. Nunga tabaen. Ngulut tahun gabe bagas ni debata. Dak tahu amang ngolukku gabe bagas ni debata. Dak tahu amang bagas su gabe bagas ni debata. Dak tahu amang ulauku gabe bagas ni debata ise madok. Si Jakob dimiyahi do. Asa tahu gabe bagas ni debata. Panggilan ini mengajak kita menginang tidak hanya mensyukuri berkat Tuhan dalam hidup kita atas penyertaannya. Tetapi kita diingatkan membuat hidup kita menjadi rumah Allah, bait Allah. Hidupmu mari menjadi bait Allah. Rumahmu mari menjadi bait Allah. Asasianido pamujiota. Asasianido parsobaota tu debata di bagasan ngoluta. Songon respon na positif di bagasan ngoluta. Respon na paduahon dia mari idauta. Adong natabo di hati dakon si Jakob marhite turpukon. Sai Jahobama debataku. Sai Jahobama debataku. Amang inang, kenapa Yakub mengatakan demikian? Karena dia sadar bahwa di luar persekutuannya dengan Tuhan banyak tantangan terhadap ilah-ilah lain. Ngolu taupe godang do pangujuran na masa di bagasan ngulu tahun na mangaliluhok kita. Gabe dang mardebataho debatai hita. Na ulo do ngulu tahun mardebataho partikian. Na ulo do ngulu tahun mardebatahon pacamotan. Na ulo do debata di bagasan ngulu tahun mardebatahon pimpinan. Ubiya ribana tu pimpinan na maribakko tu debatana akhirna sudat martangiang. Gak sedikit orang begitu. Terlalu takut kepada atasan sehingga tidak berdoa. Nantilah kan berdoa itu bisa kapan-kapan. Kalau pimpinan manggil gak bisa. Daw. Iko jumulo do hita martangiam. Ay dido do say jumulo malului hamu bagas. Say jumulo malului hamu harajaun debata. Dungi lehononom matuho tupal hanguluani. Bagaimana hidup kita? Mencari Allah. Na paupaton di hamu amanami nanami. Marhite turpukon dakkola majalo hape ngoluni si Jakob omana parpudi dakkolan na majalo hape madai na tonggi ngoluni si Jakob alai huhuddo di pasahat. Bahwa Yakub itu tidak hanya pandai meminta menerima saja, tetapi dia juga memberi. Bagaimana dia memberi? Naparjolo ibain pajongjong partinadaan ima joroi.
Dia mendirikan sebagai tempat untuk mengingat perjumpaannya dengan Tuhan, persekutuannya dengan Tuhan. Dia mengingat bahwa disinilah Allah memberkati dan meneguhkan aku. Disinilah Allah menyatakan dirinya, kasihnya. Hita bohado. Taingot do. Jadi ya hita magodang dia kapor siam. Panang balik. Tak taingot be. Jadi ya hita magodang hapor siam. Molo tubuh di huta. Diingot dope huriana na di huta. Molo tubuh di Jakartaun, magudang Jakartaun, diingot dope di dia ibana sekolah minggu na jolo. Ingatlah di mana Tuhan menyatakan dirinya dan keselamatannya bagimu. Yakub melakukan najar. Molo di pasu-pasu de batau, molo didongani diramoti de bata ahu diakadalat sidalanaku, molo dilehot de bata sagu-sagu dohot abit manang parulosan, molo ditaruhot de batau sahat tu bagas ninatorasu. Bernajar dia. Itulah yang dikatakan tadi. Ayat 5 dengan ayat 15 dengan ayat 20 agak kontradiktif di sini. 15 Allah sendiri menyatakan idama saidonganakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka jala togi honokku ho mulak tu tanoon aidang tadi konokuho. Ayat 20 dikatakan dungi marbaga-baga masih Jakob nin nama. Molo didongani jala diramoti debata ahu di dalan nahudalanion. Jala dilehot diau sagu-sagu si panganon. Dohot ulos si parulosonokku. Abang inang, apa sih najar dalam hidup kita? Apakah si janji dalam hidup kita? Orang yang bernajar, orang yang berjanji pada dasarnya adalah orang yang mengikatkan dirinya dengan sungguh-sungguh kepada Tuhan. Jangan lihat najar itu hanya sebagai uang saja. Badan natabain di julun di bata najar tadui ikon gohatta. Tabu anda dana tutonga-tonga di bagas joro marpada kita tu julun di bata na ikon ajarammu marpada dohita tu di bata. Na ikon suruammu, na ikon podaommu bernajar kita kepada Tuhan. Saya mau dengan sungguh-sungguh. Jadi tidak hanya melihat uang aja. Mengikatkan diri kepada Tuhan kita. Karena itu ketika kita mengikatkan diri kepada Tuhan untuk melakukan itu, mari dalam hidup kita tidak ragu-ragu, tapi sungguh-sungguh. Setelah itu yang kedua adalah Yakub sendiri mengatakan di bagian terakhir. Ima gabe bagas ndebata jala sudina nilehom mutuau parsapulonoku maituho. Sudina nilehom mutuau. Apa yang engkau berikan kepadaku dalam hidupku diukurkan dengan perpuluhan.
lautu diai asalam patar holong ni debata ima marhite diakonia pakkubasion ni huria aladong paddo hasongono na manginang terbarita do huriata HKBP Rawamangun dia kapakkubasion diakonia ado padohan nama dok huria nama ngulu ima huria namar diakonia nabarani bana makkubasi diakonia marhite ragam aka kegiatan baik secara turuas mengurupi ruas baik secara eksternal natu bagasan baik tu namar sahid namoding baik tu beasiswa doh lan nasing asapatar ido huria nama ngulu gereja yang sesungguhnya bukan terletak di gedungnya tetapi terletak di pelayanan diakonianya di ulaut para sini rohaona bohado hita sieni marsilio lehok kita mengurupi songon pada nisi Jakobi leono kumai persepuluhan jangankan 1/10 ada pertanyaan, sudahkah engkau peduli dengan tetanggamu? Sudahkah engkau peduli dengan jemaat? Sudahkah engkau peduli dengan orang yang miskin di tengah-tengah kehidupanmu, keluargamu, kawan satu margamu, nama riboto? Didok dong asabutuha. Alai pip-pip si malolong nama ngida dong asabutuhana. Tidak peduli. Hidup ini kan punya kantong masing-masing. Itu. Nganeng mate. Anggina. So peduli. Nganeng mate. Hahana, abangna, paribana. Tidak peduli. Mari dalam hidup kita menginang. Ketika kita semakin merasakan pemeliharaan Tuhan. Allah yang menyertai kita. Rasakan juga perlindungannya dan berkatnya. Maka lakukanlah apa yang kamu janjikan dari hatimu yang terdalam. Molonunga dipakulingi rohatai dirita gohimaya manginang. Sotung digoit tita. Ay holak kata do diho. Saya dipakulingi rohamdo alai dakkeadi ulahoko. Anggon bayanokku maparhusoran. Sotungi gohima. Sebagaimana Yakub menjanjikan itu di hadapan Tuhan. Karena Tuhan tidak meminta kamu berjanji. Tapi kamu yang datang berjanji kepada Tuhan. Karena itu lakukanlah apa yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Tuhan Yesus menyertai kita, melindungi kita dan memberkati hidup kita. Amin. Martangnya kita. Debata para siroha pardenggan basa nahusobahami di bagasan Kristus Yesus. Diramoti hodong ulunami nasailaon sahatu tikyon. Jala dilinggomi ho hami. Dipadau ho parmaraan. Jala dipasu-pasu ho ngulunami. Atau ngali Tuhan. Di bagasan lasni roha hami. Di mingguon marsaur di bagasmon. Lampangulu mahaporsiaun nami. Panadaon do pakko unang ganggu rohanami. Nunga di papatar ho holong ni rohami
Di hari-hari ni ngulu nami lampatar doi muse tujuluan nyarion. Atong pake mahami Tuhan. Gabe pasu-pasu. Marhite huriam, marhite keluarga, nang humaliang. Pasu-pasu ma Tuhan. Akayana keruas ni huriam. Dongani nasida, jala lehon habis suhon, habis taran. Nasana pinarsita nasida, patudu honom mudo Tuhan. Jala dapotan nasida, nang di perkari juape. Jaka namar sakap marhot ripe, patiur parlakan nasida. Homa Tuhan nagabe ujahan di pardongan saripeon nasida. Jaka ruas naik baru, pasu-pasu manasida Tuhan. Ramo ti manasida, marsihohot dopakko. Pasu-pasu akar ruas ni huriam amanami nanami, dohot lansia. Homa Tuhan nama dongani nasida, mga ramoti mga leon haipason gajang ni umur, diakana niula nasida pe, gabe majadi asa adong bohal ni ngulu nasida. Dongani Tuhan, tarlu mobi nalansia, lamar sihohot di bagasako, say toktong mapadungotot di pakirimon nasida. Nang nadibagasan habaluon, naso marama somarina, ramoti Tuhan, dongani tiop gomos, sa unang lilu nasida, unang pujung pakilalana. Hubak kami ruas ni huriam, nadibagasan habot ni roha, siala parmording ni nani hahulungan ni rohana sida. Ima keluarga naiborhu borusitorus, keluarga Suryanto borusimatupang, keluarga Sianipar borusimamura. Debata pardenggan basa. Tuho mau pasat tami. Akan marhabut ni roha ruas ni huriam. Apuli manasida. Asa dapotan apul-apul hagugoon nasiako. Homa Tuhan nagabedongan nasida. Nang nadibagasa parsahito pe, baik na dirawat di Jabu, manang di rumah sakit, manang narap dohot tami, marsaur di tonga-tonga di bagas joroon. Ali Tuhan, sailehon ma hahisaron, sailehon ma hamamalum, pasu-pasu nasaubat na ipangan nasida. Tarlu mobi di Robert Silalahi, amang sintua sahala panggabean, inang nyonya Siregar boru sitopul, amang sintua Julianus Simanjuntak, inang nyonya Hasugian boru sitongkir, R.A. Sitanggang, Nurmala boru sitohang, amang situa Mangapul Raja Guguk, inang nyonya Siahan boru panggabean, inang nyonya Lubis boru Silalahi, inang sintua Duma boru Sihombing, Vera Manurung, Rumintang boru Tasoid, inang nyonya Kenan Simanjuntak boru Siagian, amang M. Hutahayan, amang sintua Godwill Sianturi, amang sintua MT Tambunan, inang nyonya sintua Wimar boru Nenggolan, Jeffrey Sitorus, Adelina boru Sinaga, inang nyonya sintua Banjarnahor boru Samosir, inang nyonya Tambunan boru Tagaul, amang KM Sihombing, inang nyonya Hutasoy Rista boru Sianturi, Muandri Silalahi, Pantun Huta Barat, Beni Marpaung, amang sintua SP Utasoid, inang nyonya Silalahi,
Sumintaria boru Syahan, Las Maria boru Panjaitan, amang tepe Simanjuntak, Esterlina boru Simanjuntak, inang Nyonya Baster Manurung boru Aruan, amang Sintua Daulat Sitompul. Ale Jahuba namar dengan basa, pasu-pasu ma nasa ubat na ipangan nasida, parhitiam may gabi hama malum. Jalaho mana pasi kopo bohal di hama malum nasida. Pahisar mana nasida. Asa boy tarbain nasida mamuji-muji ho di bagas coromon. Pasu-pasu keluarga napature-turehon. Asa toktong margogo jalan makirim dopakko. Nang hubuak kami aka program-program ni huriam HKBP Rawamangun. Tarlu mobi di tingkat distrik nanaing patu paun rapo padita tingkat distrik dohot sinode tingkat distrik. Debata perdenggan bahasa. Pasu-pasu mai asa bui mardalan dohot denggan. Upasa tami mapa mujion nami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami. Amin. Tapuji matuhata hu papungu pelia kita. Mata
Rade mahita jong salut. Tapasa mapiliata tu arupan debata tapa uduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibono gijang. Hodo haroroan ni saluhut silion lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon narajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibio. Uhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silian lehomi tuhami. Salam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banu gijang say pinarbadi ama guarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di banu tongon songon na di banu gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togi untuk pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalau hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mulak mahamu di bagasan dame dohot las ni roha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tu todim amin. Oh